Amore, non è una situazione che comunque uno può parlare con te, capi? Comunque è sempre il nostro figlio Carolici, la Mariccia, ormai è più così Non so che è grande, però io... Mi so se mamma Tu sai, sicuramente mi taglio il cuore Ma... la Mariccia, la Mariccia Non so, ci fanno tu o... Ma io... Eh, parliamo proprio con noi Eh, chiamola Eh, ci fai il nome ragazzo Sai che stai fino a Fortnite, stai cercato? Ciamoli, sì Eh, Ciro! Oh, ma che cosa fai? Che cosa? Eh, no, Ciro, eh... Parlo, amo, io parlo Non ci fai la mia, ci fai la mia? Sì, sì, non ci fai la mia Non ci fai la mia In giro, vai Ciro, sì, non la pavano, tu... Ti fai la rossa e... Certe cose le sapete e... Tu volevi ricercare... Sì Ma mi stai dicendo la cosa Io, come hai detto? Non mi stai facendo preoccupare Ma tu fai un cazzo, ma che... Te lo dico io a mamma, Ciro Perchè per una mamma è molto più importante Chi sei? Il fruzzere... Ma, però... Ne avevo discusso Ormai sei grande Certe cose le devi sapere Le devi sapere Allora, io praticamente Non è una cosa facile da dire, Ciro E' difficile, è difficile No, non è che... Non è che è difficile È complicato, è sempre complicato, Ciro Il fatto è questo, noi ci abbiamo cresciuto con le mollechelle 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 le momi Ha scorso giuste, perché c'abbè di gallino Ma lo chiedi a nome di gallino? è diretti nei miei gallini, è stato morto, è un pane di nervo ma non lo hai cercato, non lo hai cercato Sino, tu determinate cose le devi sapere, Sino, perché la mamma non ci ha fatto nel cuore ma non lo vado, ma non lo vado ma mi ha asfattato, ma poi facevo 18 anni questa cosa potete dire, Sino, perché è una cosa fondamentale non è facile, non è facile, non ho dato la stessa cosa, non ti piace allora, io e tuo padre ti dobbiamo dire una cosa ti dobbiamo dire una cosa ti dobbiamo dire, noi praticamente Sino, tu sei stato adottato, Sino sei stato adottato a papà scusi, sto fatto modicità, così come c'è la marescia? è stata la stessa cioè no, ma così modicità non è senza così scusa, come c'è la marescia? in inglese in inglese è il suo, io e te so tu sei tu sei tu sei eh ma però non ti preoccupare alla fine sempre qui si ti genitori cioè voi mi avete fatto mangiare, ti era tutto costo cioè io ti voglio bene no Sino, ma pure tu tu sei tu sei sempre figli a te si si sfida a noi come stai dicendo? si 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 è si preste ci si si no se è stato adottato il problema è che... si è stato adottato un gol!